Salam alaikum, Mazoul. J'ai envie d'intervenir sur ce qui se passe في الحالة اللي راهي في غرداية. قبل ما نبدا حبيت يعني جو انفيت باش تشوفوا الفيديو هذه تاع الانسان. يعني سي اون برويس en matière de يعني لو بروجي تاعو il est extraordinaire واسمه مسيو احمد نور. نسمع لكم شويه برك يعني je vous invite à voir les 2 ou 3 vidéos je pense. Je l'ai vu il y a très longtemps. Et tu vois, le projet les Darou qui s'est basé sur des caractéristiques donc culturelles, économiques, jusqu'à la fin, l'aspect écologique, il ne l'a pas laissé de côté. Donc je vous invite à écouter un petit peu, c'est extraordinaire ce qu'il a fait ce monsieur. Bref, روحوا شوفوا les vidéos, donc c'est algeriefocus.com TV. Ce qui est vraiment triste actuellement, je sais pas, يعني كي نشوفوا un mausolée qui date du XVIe siècle qui est profané par des gens ou Khalida Toumi يعني aucun حتى واحد ما زغد واحد ما كلاه قلبه واحد ما rien du tout. Pourquoi? Parce que ما كاش les milliards تما c'est pas l'année d'Algérie en France وين يروحوا يجريوا باش ياكلوا. C'est un manque de responsabilité totale ce qui se passe. Il y a une fille qui est Namzabiyat Bellawha. Et là, j'ai lu justement des articles. Il y a un article qui date du mois d'août 2013. Il y a une fille Namzabiyat Bellawha, donc Shaanba. Et c'est de là qu'a commencé tout le mois d'août 2013 jusqu'à maintenant le conflit. Mais zélo, يعني يزيدوا طين على بلا. ولا بوليس تبلاو une femme وتحكي بالمزابيه وتقول لك خنقوني وهذه والاخر. Je vais vous montrer d'ailleurs la vidéo. Donc شوفوا هنايا هذه الفيديو فيها donc نشوفوا un mausolée في غرداية qui date du 16e siècle qui est profané. راهم يكسروا فيه راهم يهدموا فيه. شوفوا شفتوا كيفاش يكسروا فيه؟ ها شفتوا وين راهي خالدة تومي؟ وين راهم هادو كامل الناس اللي sont normalement qui sont responsables de ces sites historiques؟ وين راهم؟ راهم ياكلوا لكن بالمصالح تاعهم. ها كي ديغيغ شكون راهو مور هاد الفتنه هادي؟ كي سي شكون اللي حب يشعل النار pour déclencher un conflit ethnico-religieux ou je sais pas quoi. فيها إنا يبعثوا لهم بلطجية ولا بوليس. vous savez j'ai envie حبيت نطرح لكم أسئلة. منين يجي لو تيروريزم ولا منين يجي الاكستريميزم التطرف؟ منين يجي التطرف؟ يا هل ترى شفتو كاش نهار طفل صغير تسقسوه تقولوا له واش حبيت تخدم يا ولد كي تولي كبير؟ واش تحب تولي وليدو كي تكبر؟ يا هل ترى يقول لكم انا نحب نولي ارهابي، انا نحب نولي متطرف؟ سي بوسيبل يعني بكل روح تاع الامومه ولا روح ابويه ولا يعني نطرح هاد الاسئله ونقول يعني هاد لي جون واش يديهم للتطرف؟ C'est la dictature et son injustice qui les pousse à devenir des extrémistes. Même l'insan اللي يحرق روحه, l'immolation, le jeune اللي يحرق روحه, c'est une manière extrême. C'est une forme, c'est de l'extrémisme. Parce qu'au départ, les jeunes يكونوا عندهم كامل des revendications sociales. يخرجوا لبرا باش ينددوا بالحقرة والاستبداد de manière pacifique et civilisée. واش يديروا لا ديكتاتور تبعث لهم البلطاقيه يجوا البلطاقيه ولا بوليس يحكموا لي زينوسون يحقروهم يدوهم لي سنتر دو ديتونسيون الضرب لي تورتور السبان يدقوا لهم في وجههم الى اخره
Donc il les pousse à bout. Il les pousse jusqu'à la folie. Par la suite يجي عندهم un gourou مبعوث تاني من لا ديكتاتور ولا جو سي با منين، يقول لهم فوالا روحوا عندي وانا ندير لكم ان بروجي وما يفيد حتى حاجه مع هذا النظام ولازم نديروا استقلاليه تاع لوتونومي، يديروا لوتونومي، يوليو دي سيباراتيست. Certains d'entre eux deviennent des extrémistes. يولوا des extrémistes, des séparatistes. Ils se jettent dans les bras de ce gourou qui leur promet monts et merveilles, qui profite de leur désarroi et de leur colère. Par la suite, il y a un autre groupe qui se jette dans les bras de groupes armés parce qu'ils ont tellement été torturés, ils ont tellement été traités de manière injuste et totalitaire qu'ils se jettent dans les bras de groupes armés. Les groupes armés, kif, c'est des gourous qui sont téléguidés par qui? Par des apprentis sorciers. Donc vous voyez la manufacture تاع l'extrémisme. Qui est-ce qui fabrique l'extrémisme? En بعدا يقول لك voilà هادو qui sont extrémistes, هادو qui sont إرهابيين, هادو qui sont c'est eux qui les poussent à devenir extrémistes. En بعدا يولوا ils utilisent هاد l'argument pour museler la population. حقا هادوك c'est des séparatistes حبوا يقسموا البلاد. Ils les accusent باللي qui sont téléguidés من الخارج. الاخرين كانا كيف يقول لك باللي ce sont des ennemis de la liberté, la démocratie, tatati tout ça. Et voilà comment on fabrique des extrémistes. يا عجبة حتى مزابية تبلاوها. دوك نوري لكم الفيديو. شوفوا هاد الفيديو، شوفوا هاد الانسان هذا طلع فوق المأذنة sur le minaret تاع الجامع باش يضرب المزابية. regardez moi ça. ها شوفوا. قولوا لي هادوما est-ce que c'est une guerre ethnico-religieuse qui sont en train de provoquer ولا لا؟ كلشي راه واضح. شوفوا et on voit bien le visage تاع هاد الانسان. شفتوه؟ regardez وجهه كحل. عند المزابية ما كاش واحد de couleur comme ça foncé. Ça n'existe pas. regardez bien. كنت تشوفوا بوضوح. اقراو analysez la vidéo. regardez même sa peau. هاد الانسان il est brun. كنت تشوفوه طلع فوق المأذنة. فوالا يعجبك راهي اون بلان الأذان. راكم تسمعوا الأذان. ديروا كما صابوش الحماية تاع الشرطة يديروا هاد الشيء. Ça fait combien de jours que ça dure maintenant? Combien de jours? Ils veulent pousser les jeunes à bout. Voilà. دوك نوري لكم لي فيديو تاع هذيك المزابيه اللي تحكي كيفاش لون تورتوري، حكموها لا بوليس، يتعداو على حرمه المزابيه. راكم تسمعوا مزابيه راهي تحكي مسكينه. فوالا يعني l'histoire بدات جوستومون من طفله، حكايه طفله ابارتير دو موا دوت تبلاوها. للان مازال لو كونفلي هدايا يتعفن للان. يرحم والديكم ما تتكلوش على لي زوتوريتي. روحوا يا سيدي من الجين ديليغاسيون دو جون ولا عقال ولا جو سي با انايا دي فام ولا روحوا وحكموا عقال تاع مزاب بني مزاب وتاع شعنبه واسيي دو فير ان بتي تيران دونتونت. اسيي دو وصلوا لي ريفانديكاسيون تاعهم للالجي و si veulent être indemnisés ولا je sais pas n'importe quoi. ما تتكلوش يا ناس. essayez d'aller toucher le problème du doigt. هذا واش يعني نوصيكم.